Bagi teman-teman yang belum subscribe, klik subscribe sekarang juga. Jangan lupa klik like dan klik bell untuk mengetahui video terupdate dari Haidar Channel. Bang, abang sayang sama Otong kagak? Sayang gak, Bang? Sayang. Gak kedengeran, Bang, lebih kenceng lagi dong, Bang. Iya, sayang. Nah, kalau sayang sama Otong, Otong boleh minta duit kagak? Enggak. Nye. Ada apa sih, Tong? Iya, boleh, Tong. Nih goceng. Nye. Otong, Tong, kalian berdua pada ribut baik sih. Iya nih, ceban. Nye. Tong, ada yang mau diapain lagi sih? Udah, nih goban. Cukup nggak? Ih, cukup dah, Bang. Buat menraktir gebetan Otong beli bakso. Nasib. Betapa malang nasibku. Tong, menurut Otong, abang ganteng kagak? Mau jujur apa bohong, Bang? Yang jujur dong, masa bohong? Kalau mau jujur, abang tuh kuper, kagak gaul, tampang jadul, kumis tipis, kagak maco, kulit merah kayak ondel-ondel lagi. Stop. Kagak ada bagus-bagusnya, Tong. Kalau yang bohong, abang kayak apaan, Tong? Kalau mau bohong, mau yang bagus, apa bagus banget, Bang? Emang kalau bohong ada levelnya ya? Kayak keripik pedes aja, Tong. Nah, itu tahu, Bang. Semakin tinggi levelnya, semakin bagus pujiannya buat abang. Kalau levelnya terendah ya, pujiannya juga seadanya buat abang. Maksudnya gimana sih, Tong? Abang masa sih kagak tahu maksud Otong? Oh, itu ya? Iya, Bang. Mau dipuji tuh mahal, Bang. Kecil-kecil udah mati duitan. Kan saban hari, ae ngider cari duit, Bang. Kalau goceng, abang ganteng kagak? Wajah abang agak ganteng sih. Kalau ceban, abang ganteng agak? Ah, wajah abang sekarang lumayan ganteng, Bang. Nih, kalau abang kasih goban, abang ganteng kagak? Wih, tumben wajah abang ganteng, Bang. Ya, itu mah kagak ada bedanya sama goceng, Tong. Mau aja abang dikerjain sama Otong.